Salam sehat, salam menjuah-juah, man bandu krina perpulungan Tuhan. Si ikut muat bagin ibas kebatin perpulungan jabu-jabun ta ibas pak saenda. Mari ras kita ersikap guna bengket ngikuti perpulungan jabu-jabun ta. Guna menaken perpulungan enda, ras kita rende muji Tuhan ibas kitab denden ta nomor 165. Mari ras-ras kita ersada ibas pertoton, ope lenga sidengkahken kata di bata ertoto kita. Isahkan kami mbui bujur man bandu o Tuhan. Erkiteken kuasandu ngokaban cira duras kami pulung, guna ngorati kerna katandu. Pasu-pasu kemahandu, gelah ngasup pe kemahandu ersemekah, guna nuriken kebenarandu. Dengan perpulungandu singgo sikap begiken katandu pe. Tutus atenan dengkeh kenca. Dengan terdilo pe pusuhna. Ngeluh ibas katandu. Dengan makeken katandu ibas segedang-gedang geluhna. Alo kendu kami Tuhan ras pertoton kami. Alemindu kami Bapa baskrina salah lepak kami. Sebab mindo kami alu meteruk ukur, ibas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan. Mari ras-ras kita ngoge pustaka si badia. Si ibuat ibas kitab Mazmur bindu 46 ayat sada sehkubas ayat 6. Ndenden anak Korah. Di batakap kecion dengan gegehta. Lalap ia sikap nampati katawari kita ibas kesusahan. Emakala kita gentar. Amin nape doni mundu-undu. Jana deleng-deleng gedap kuteruh lawit. Amin nape lawit ergalumbang dengan rugup-ugup. Dengan deleng-deleng pe kumeter itendengna. Litkap laum belin simreken keriahan man kuta di bata. Kuta ingan tading di bata si meganjangna. Ijekap di bata ringan. Maka labo ndigan pe kernep kuta Sabab ibrekena penampat tupung matawari pulta. Senina ras turang sini ikelengi Tuhan. Ibas perpulungan jabu-jabunta sekalienda. Isingetken pe maka dibata kecion dengan gegehta. Ibas Mazmur bindu 46 enda. Ikataken maka na Mazmur enda denden anak Korah. Adi si perdiateken literatur, maka Korah enda isenaken pe pemimpin bangsa Edom anak Esau. Jadi si peduaken kepala kaum Edom anak Elipas. Arkiteken gelar Elipas
laboka isenaken pe ibas kitab Kejadian 36 ayat 10 sada. Gelar Korah enda kepeken gelar si tuhu-tuhu sangat diminati. Ikatakan kape maka Korah sekala anak Hebron. Janah ikatakan kape maka na Korah lit kange tergelar kempu Kehat. Mekapkan nenek moyang arah pemusik-pemusik si Badia. Tapi Mazmur 46 enda Korah si ikatakan enda mekapkan keturunan Lewi. Sekala Lewi keturunan Kehat ibas keluarga Yisharanari. Janah Korah enda meras datan bagepe Abiram ras sekala Ruben si gelarna arah suku Ruben gelarna on memberontak ngelawan Musa ras Harun. Memang lit nge alasan pemberontakan na. Tapi ikatakan makana Musa ras Harun ngangkat dirina jadi pemimpin mankala Israel. Ikatakan kape Musa gagal mbaba Israel ku tanah perjanjian. Musa ras Harun memonopoli jabatan imam mandirina sendiri. Jadi kata Korah ya, gelar Korah enda ndenden anak Korah. Enda gelahna pebagesi pengangkanta karena isi Korah. Jadi enda sinursur Korah sinuratkan karena Mazmur 46 enda. Jadi si isenakan kami dari si pertama mekapkan Korah ise. Jadi gelar Korah labo sada ngenca entah pe sekali ngenca iblaskan tapi pelit piga kali gelar Korah enda lit ibas pustaka si Badia ibas padan sindekah. Jadi labo kita mempersoalkan karena Korah enda tapi sinen makana kitab Mazmur 46 enda mekapkan denden pujin karena keagungan kemahakuasaan di bata nangdangi kerina tinepana. Sebab si idah makana pemazmur nuriken karena ise di bata si mada kuasa kekelengan di bata enda labo banci mobah, la pernah luntur, la pernah keri, la terugur, la terundu. Eime sada kesaksin kini teken si ituriken ibas Mazmur 46 enda. Icidahken anak-anak Korah ibas denden pujinna, maka dibata kap kecion dingin gegeh kerina tinepa dibata iba bodoni enda. Dibata ngenca ngasup nuriken karena kuasana. Ngelakukan perbahanan na simbelin. Maka denden pujin enda turah ibas kini teken simbagesna. I berita kena perbahanan di batas simbelin arkiteken go inanamina jadilah nina kala. Labo isa si kena turi-turin pengalaman kini teken kala. Tapi ituri kena pengalaman kini tekena erdi bata. Makana gegeh kala si ilit ibas kesesakan, silit ibas penderitaan di bata ngenca. Kala erdosa sekali pe, banci pula ia, ibas utang dosana nari, sai utang dosana, adi di bata, simulahi ia,
sim bebaskan ras memerdekakan ia ibas utang dosa nanari. Enda sada pengalaman kini tekan si luar biasa. Di bata kap kecion dengan gegehta, lalap ia sikap nampati, katawari bebas kesusahan. Goina namina ruli-huli reh kesusahan kesusahan si reh nderpageluhna, lanaikin memang lit akapna dalan pula. Lanaikin akapna ise pe bansi nampati. Lanai polit akapna teman si bansi ngerungguisa. Mandibata ia ernalem. Mandibata me ingan kecion si tuhu-tuhu. Memang enda me si sehkal berat naman mawon bas kegeluhan ta rehkenca perbebene. Baci temanai pelanai jadi teman. Temanai kapen cekurakan kita. Ilebe-lebe ta mungkin tempat ipegegehina kita. Tapi lah kita pedempak rahasia. Cakap kenaka kita. Mungkin enda mau pengalaman si paling berat bas kegeluhan. Tapi lit kange sila iarap kita banci nampati kita. Mereh nampati empegegehi dengan mulahi kita. Lah teman imbang pe banci nga. Iberikan Tuhan guna nampati kita bas kesusahan kepicetan dengan kelatihan. Labu teman maka teman. Imbang pe bancing jadi teman. Teman pe bancing jadi imbang. Pengalaman ngalakan berbagai-bagai kesusahan. Berbagai-bagai kiniseran. Pemasmur ngatakan ca. Di bata ngenca kecion dengan gega. Ugakin kecion. Bagi kalak sangana panasan. Kundul iteruh batang kayu. Si melala kal bulung na ugapa pemberga ije. Malem kalatena. Teneng kal pusuhna. Bene singalah naras singisahna. Maka natupong kita cicio ilebe-lebe di bata. Ngenca sumber damai sejahtera. Pemasmur enda ngatakan ca, la kita gentar. Keleng ati di bata la terundu. Bicara deleng-deleng gedap. La iam biar. Aminna pe lawit ergelumbang rugup-ugup. Deleng-deleng pe kumeter. Te iya, maka la ia itendengna. Jadi keleng ati di bata. La bolit terbandingkan kita ras kelengkai pe iba bodoni. Maun bagi si katakan kami di bagian si pemenandai. Tupung sikap kita jore, sukses, berprestasi umpamana, teman pe melala. Tapi di kuneng reh kesusahan, reh pinakit, reh kegagalan, rugi. Umpamana anak lah terajar. Adi ije kita itadingkan teman si ingkelengi kita. Si ikelengi kita selama indah singgo pernah si sampati. Mungkin tah kita penggoka pernah sampatina. Endam penderitaan. Si latihna kal manbanta manusia. Ibabodoni endah. Tapi keleng ati di bata. Lah pernah terpiser. La tergantikan. La terpebali reskaipe. Kugapa pe pagi kecibal donienda. Di bata tetap erkelengati man banta. Bagaimana kesaksin pemasmur enda nuriken denden pujin. Karena perbahanan di bata simbelin si enggo ialokan. Maka ula pedah ndele pusuhta. Adinggor pernah kita nampati. Si kelengi. Tapi la ia terarapkan kita bagi si bahane jadi man banta. Mungkin kita salah duga, salah sangka. Enda kepekan turi-turin kegeluhan ibabodoni enda. Gelah kita meteh maka la bolit kai pesi kekal. Kerina lit konflik kepentingan.
kegeluhan manusia singgo ndabuh kubas dosa. Pemasmur ngatakan si labo kai pe terandalkan ibabo dunia. Labo kai pe si terarapkan banci memberikan kebahagiaan sepanjang masa man banta. Labo banci memberikan ketenangan si memberikan kebahagiaan man banta. Rasa lalap. Adi gelarna silit ibas dunia indah. Kentisik ngenca banci res kita. Sebab labo ia si rasa lalap Si rasa lalap di bata ngenca. Maka kaida geninta, kugada geninta. Tupung kita ibas kesusahan, sesak, biar, arwate, rugi, gagal, repinakit isi dagi teman ta. Si tetap setia engkelengi kita. Si tetap setia emperdiatekan kita. Lalit si deban si akatan di bata. Si deheres kita pe baci maun dakam. Kulcipen, kelsehen. Ndele atena, bene kesabaranna, rehrawana. Ngalaken kaisi terjadi bas geluhna. Tapi di bata dem alu kesabaran. Dem alu keterukan ukurna ibas kemahakuasanna. Keleng atena tetap simpar man banta. La rahanahan yang berikan kekelengan naman banta. Dikunereh pe bencana. Man banta. Labo ngata kenca. Di bata nadingken kita. Tapi di bata emperdiatikan kita. Negu-negu kita. Gelah si ingat si enggo si lakukan kita. Ibas masa si lepas. Si pekena ibas masa si reheda. Senina rasturang sini kelengi Tuhan. Litkap lau belin si mereken keriahan man kuta di bata. Kuta ingan tading di bata si meganjang. Enda igambarkan pekerna rumah pertoton i Jerusalem. Tapi rusur pe katakan Sion. Adi ije di bata ringan sebab ibas konsep kala Israel. Rumah pertoton ingan di bata ringan. Sebab lit perukuran di bata banci terikat ibas ruang raswatu. Lang nge kita maka di bata labo terikat ibas ruang raswatu. Di bata si mada kuasa. Maha hadir, maha kuasa. Maha tahu. Ija papa ia re i tengah-tengah kegeluhan ta. Ia tehna kai si jadi man banta. Jana ia erkuasa guna mimpin kegeluhan ta. Maka ibas minggu perpulungan jabu-jabun ta enda. Ibabai kita kerina. Guna ngidah. Ngakuken, naksiken. Karena perbahanan di bata simbelin. Isi kap dubancir banca pultak matawari. Sundut matawari. Sekala pe kita labo beluh erbanca. Nuri kencang kita beluh. Tapi proses maka pultak sundut matawari kuasa di bata. Kumeter pe dunia indah. Kuasa di bata ngencang asup pengadisa. Bisa lilit pe miser deleng. Ya, adi Bukit Makatam i Kairo, Mesir, miser Bukit Dai, Bukit Makatam Dai. Iteru Bukit Dai ipajekken rumah pertoton. Eda menjadi sada kesaksin simbelin. Maka tergenepi kata di bata. Maka banci pe miser arkiteken kuasa di bata. Labo ban gegah manusia. Alu bagi dage senina rasturang sini kelengi Tuhan. Mari raduras kita kerina. Ngergaken kegeluhan enda. Ngakuken karena kinimbisan di bata. Lalit ingan ta cicio si deban siakatan di bata. Ula kita cicio ibas ertanta. Ibas jabatan. Entah pe kai pe siakap singgo menggantikan posisi di bata. Sebab mancing go leket tenukur tak kempa iya berarti
Bren metenget ulah kari nggo si gantikan posisi di bata nandangi kai si ititipkan di bata man banta ibabu doni enda. Adi leketen ukur ta kempak kai si ititipkan di bata asangken di bata. Enggo desken gana-gana. Si banci sada paksa meneken kita. Senina ras turang sini kelengi Tuhan. Amin nape ibas paksa enda. Ya mungkin kita melalakal perbebenta. Lit kita pangnuriken caman teman tade balanai terturiken. Di batas sajalah ingan ta ciciyo. Ibas ia rahasia kai pesituriken man bana. Igelemna. Bicara lagi ibrena serpang pulah. Tapi gegeh guna ngalakenca ibre kenaman banta. Ibas paksa siakap di bata payo. Ibrena ka serpang pulah man banta. Maka mari si peteru ukur ta ilebe-lebe di bata. Ingat makana ulu gegeh tandalani kegeluhan idoni inda di bata kap ngenca. Lalit siman megahankan. Kemegahan ta kita anak-anak di bata. Kemegahan ta ipercayakan di bata tanggung jawab man banta. Ipercayakan di bata man banta berbagai-bagai pemere. Tapi labo pemere rebahan ca kita sirang ras di bata. Arah pengalaman pemasmurenda itu rikena. Maka kelengate di bata la pernah terpiser. La pernah tergantikan oleh kaipe. Enda mengajari kita. Makana ulamin posisi di bata tergeser bas pusuhta. Arkiteken kerangapenta nandangi isi doni singgo ibreken di bata man banta. Bindo kita pengalami dosa bas di batanari. Dikune pernah silakokan sebab kemalaman ate si tuhu-tuhu. Geluh kita ras Tuhan. Ibas iya ngenca ingan ciciyo cilinggem. Sirban ca malam pusuh si sedak. Ukur si latih. Daging kula si kote. Tuhan si breken gegah ras pasu-pasuna man banta. Ketuahan kita adi sidalankan kata di bata singgo dengkahkan kita bas kegeluhan ta. Ulah kita biar kelengate di bata la pernah keri. La pernah keri stok na lit lalap. Lar ngadi-ngadi man isepe kita si perlu ibre kena. Lape si pindo nggo isikap kena. Lebih asa si pindo pe nggo iatur kena kerina guna kerina anak-anakna. Amin. Ras kita muji Tuhan. Sisakan persembahan pengatakan bujurta. Rende kita ibas kitab dender nomor 254. Mari ras kita ersada ibas pertoton, ras kita ertoto. O Tuhan, itandaindu kami kerina anak-anak-Ndu. Itahendu kai kesusahan, kelatihan dengan perbeben kami. Ibas kam datken kami gegeh dengan serpang pula. Bre kami tetap sabar nimai penampat dengan perkuahatendu.
sebab kekelengendu labo erleka ibas kami nari. Alemi kami ibas kinilah kesetian kami, ngikutken kam ras dalanken pedahdu. Gelah ula teralang kal pasu-pasu siatendu ibrendu man kami. Ipenangkih kami denden pujin pengatakan bujur kami. Bagai pe pengakun kami ibas pertoton kami. Maka kelengatendu Tuhan la terundu la terugur, la banci erleka dengan sirang ibas kami. Sebab kami kelengkalatendu. La atendu kami benei ibas dosa tapi gelah jera dengan geluh bagai meperatendu. Maka tetap kami ipersingetindu ibas kai pesilakukan kami ibas kegeluhan kami. O Tuhan ertoto kami mindo perkuah atendu. Gelah kam si masu-masu krina serayandu. Bagai pengawan perpulungandu. Khususna perpulungandu si iperhadapkan kubas erbagai-bagai perbeben. Si arah tahun ku tahun lenga erkedungan perbebenna. Lengalit dalan pulahna. Tetap ia sabar darami perhatian Tuhan. Gelah ulayanilah ibas dalan si benar singgo yajarkan Tuhan. La idaramina dalan pintas, tapi tetap ia megenggeng nimai penampat Tuhan. Mekuah hatendu bapa sampati kelia, gelah pula ia ibas perbeben nanari, beregegeh man bana, guna sabar nimai waktu Tuhan. Bagai pekrina keluarga-keluarga sirteda ate gunandat kentuah, sabar ia ibas nimai penampat Tuhan. Anak-anak kami singgo dewasa lenga jumpa ate nangena. Gelah tetap keputusenna darami perhatian Tuhan. Rikut perasana anak kami silengandatkan pendahin. Sabar nimai waktu Tuhan. Itambahinaka keterampilan dengan pemetehna. Bagai pe orang tua kami singgo itadingken perbulangan entah dekara. Arkiteken sirang kematian. Tetap megegeh dengan megenggeng gelah ula bene ukurna. Tapi tetap yang ngasuk geluh ibas Tuhan. Bagai pe anak-anak ndu si perhadapkan kubas perbeben karena ekonomi. Keperluan geluh nandangi anak-anak si cukup melala. Keterbatasan ulih arah pendahin. Ibandingkan keperluan nandangi jabu bagai pe anak-anak si terbatas. Te kami la erleka kelengatendu gunan cukupkan kai si iperlukenna. Pasu-pasundu gerejandu. Pasu-pasundu ngawan perpulungandu rasrayandu. Kelah banci pe tetap krina kami. Ertedah ate darami surah-surandu. Kamkapken ingan kami cicio cilinggem. Seh makadatken kami gegah simbaru. Endame Tuhan pertoton pengendesen kami. Ibas kuasaandu anak-anakndu si sakit madan pinakitna. Si erceda ate lampas sia terapul. Si ibrendu keriahan ukur arkiteken tambah umurna, tambah rezekina, seh surah-surana. Tetaplah penalemenna man Tuhan saja. Ibas Tuhan ia tetap cicio cilinggem, gelah rebuena pemerendu, rah terukna ukurna, dengan reh ngasukna dalanken pedah di bata. Endam bapa kami anak-anak andu mindo kami, alu meteruk ukur pengalami dosa. Ibas gelar Yesus Kristus Tuhan. Singgo ngajari kami ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami sini surga, gelarndu ipabadiamin. Rahlamin kini rajandu, sehlahmin peratendu ibas doni enda bagi ni surga. Bereken man kami nakan cukup ibas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kala empak kami. Olamin kami ibabakam kubas percubaan, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab kamkap si mada kini rajan, ras kuasa, ras kemuliaan, sindekah-dekahna. Amin. Salam mejuah-juah man bandu kerina ngawan perpulungan, si ikut muat bagin ibas perpulungan jabu-jabu bas paksa endah. Tetap si jaga kesehatan ta, si endesken geluh taman Tuhan, si dalanken pedah-pedahna.
Salam tedahate man bandu kerinana, bagi pesalam sitandan, man kam kerina kekelengan Tuhan. Mejuah-juah.